Kritik dari Bang Obi, sanak Bang Blender, Bang, yo dipapanjangkan lagu ni ko. Yo dasar satiok bana suaro Kak Imi ko, samanjak dapek kirek dari subarang wai. Oh, jo patang kato jawek ke basambuik dari Pak Wali sarato Pak Katik jo Namoro, makonyo dek agak lain manuang Pak Wali malam kini ko, dek gara-gara urang Simpang Kumbio ko lah, dek nomor bablokir yo. Baitu lo, babisiak lo Bang Del melalui Bang Obi, sabanta ko jo dipapanjangkan lagu dari ko, lain lo kaset ko, nan ketek ko mangsa kamu dek nak surik kaset ko yo. Dari Bang Tommy Ondai, sarato Bang Lei, cuma saketek pasan ka bakeh Pak Wali Singgalang. Kalau lah kanai blokir lo, nomor Pak Wali sanasib bana jo tek tu. Nomor Ondai lah kanai blokir pulo dinyo, yo. Oke. Berikut dari Bang Tommy Lintas Tapau, Jerman, cuma saketek pasan ka bakeh Putra Guci, nan sadang live di rumah yang rugi Putra Guci nan kamari lasuah, ya. Dari Pak Katik, namun sarato Pak Wali dari Singgalang, katonyo lah iyo sadang buliah, tolong jan leceh bana malam kini ko yo, bima bana masalah kini ko yo. Dek itu, ari elok nan tibo baiak, bulan suci Ramadan kini ko yo. Dari Bang Tommy Lintas Tapau, sarato Bang Lei, yang juo kini jadi pamanjang kalagun konek, jolah non sabanta ko baliak, surian kaset non sabanta ko ciek lai. Dari pamanjang. Namun saya sabar datang. Oh. Berikut kato baliau dari Bang Andi Paulus sarato Dapol. Bana nan ka dipikia ko yang, ya, ya. Ado ka sigabuik dari kecek. Lanjut di Bang Andi. Tali kapalo angek lintas kapau, jadi papanjang ka lagu niko, basulian kaset sabanta ko salah bulek, sampian kapalo angek lintas kapau di jabatan. Nan batibo mano salah kami, selamat datang, silakan baralek. Sakiro yang ketahui ya, ko dari Pak Ali Sigalang, Pak Kati Sarato Dapur, di tadanga iya di siko, makonyo kami kaja dari Pakanbaru, langsuang kamari, alun sampai ka Sigalang doh yo. Dakayo dunia dalam. Dak sampai pandangaran samalam pun dari kapalo angek lintas kapau, sanang buliah lah surian kaset nan sabanta ko baliak, nan bantuak di kami mako agak mangaletek manyabuik kapalo angek lintas kapau, yo. Kalau model tu agak gini, cuma saketek pasan dari kapalo angek lintas kapau, tantu lah iyo kita bersatu sampai subuh. Duo pasan partamo dari Dakayo Doni, jo namo JSG, salamaik buguro samalam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, dapek salam dari Dakayo Doni, sarato namo tu. Nan kaduo dari kapalo angek lintas kapau, ondeh, deh, deh, lah botak kapalo di bagian tadi ko, kecek amak iko jo lah sadang mulai, tau. Botak pulo, eh, Pak. Manurunkan dari Pak Ali Sigalang sarato Mak Katik di dapur, jo dipapanjangkan lagu itu, cuma saketek saran kabake ya, tolonglah ya, aktifkanlah nomor tu baliak, jan diblokir jo lai, kalau indak mungkin babaliak ka Sigalang sajo kami lai. Lanjut dipapanjang bola, terus pakai baliak. Dari lintas kapau kapalo angek, cuma saketek pasan kabake urang Simpang Rukio. Kalau diblokir jo namo ondeh ko ya, tapaso ondeh iriangan sampai ka rumah kito. Mari dipapanjang. lintas kampuang ka bapiliah simpang undio. Yo, bajaleh-jaleh baa maksud Yah ko? Dek kami dari lintas kampuang ka Paluangek, dek kami katuju. Aneh baliak pado itu. Hah? Didahului dari Dakayo Doni sarato Dabo CSA jo dipapanjangkan lagu nan ko cuma saketek pasan kabake bos Lapiak Paulek, kalau ndak bisa dianjak tunggak nan di balakang Mak Kanti ko Paulek, yo, tapaso kami adiah duduak, buliah ndak jaleh nampak nan bagai tampak. Tarik dipapanjang. Malam kini hatinya maminta adu, gadang pegang bang leman dengan anu. Dari lintas kapal tujuan tuju pulo, tapi bakalah mangatokan. Ondeh katuju, den mai lai katuju, tapi bakalah mangatokan. Oh. Paralu digaris bawahi, ya, pasan dari kapalo lintas kapau, di kami katuju pulo nan paralu, katuju ko tapi malakukan satangah ampek, bukan buat satangah ampek, buat manusia, itu satangah ampek lah, ya. Pasan dari kapalo dingin, ya. Kalau lah katuju samo katuju, ka ajo lai adu sebelah gerobak tu. Oh, salah. Baa dari Yah, Yah. Itu pasan dari Yah. Bro tu ayah. Itu si tawa bana lai, baa lai. Adu tu gerobak, Pak. Siapa dia dulu? Sasudah itu, babaliak beko kabake nan baju balang-balang, pasan dari kapalo angek lintas kapau, sakilas info sajolah ya, kutikung engkau dengan bismillah. Dari Iya, Kak, iyo deh nan sabana-bana nyo, Kak. Iyo bajaleh-jaleh lah, kuarok sajo, dek juo. Hah? Baitu pulo kan dari ondai, lintas kapal, kapal langik, jan model itu bana dia. Non ondai ko panganai ati bana urang tu, yo. Susah, yo, beko, yo. Lanjut, oh. Di gerobak. Kalau ka iyo, Kak, iyo, bialah siap barayo, insyaallah, jo toto bagai ka Solok, iyo, iyo, Tuan. Kami arak ka Solok. Serius. Oh, oh. Sabanta, kalau Mak nunggu. Mandanga pantun dia sabanta ko, yo, bako nak malompe-lompe isi kapalo ni, Tuan. Urang kunang-kunangnyo tu pakai lompe-lompe kunang-kunangnyo. Mari. Saketek pasan dari Bang Min ka Palonge, kalau model ko agak genyo masuak bana samalam ko, yo. Cuma saketek pasan digaris bawahi, dilarang saling mencintai istri orang, kecuali ati ambo samo ambo. Tabado, yo. Jangan lupa tunggu sampai datang. Dan jangan lupa tunggu dia sebagai mau. Bang Fer, yo, dari Bang Sam juga kawan dari Papua. Oi, lain Jambi, lain Palembang, oi, alah tali tagak sayang. Kalau lah badan memang ondeh tadorong sayang, dari ari pameran urang. Oh, dari kapalo nek di atas tapau, yo. Patuliah lah, buliah masuak iyo dari ko kapalo nek. Taruih. Lain Jambi, lain Palembang, oi, alah tali tagak sayang. Andang tu lasuah tadanga di baru. Agak kusik-kusik tangguang tu tadanga baru, palasuah sajo. Oi, lain Jambi, Bang Tommy, lain Palembang. Oi, alah tali tagak sayang. Hah? Kurang lasuah baru, pantunnyo lain Jambi dan Palembang, alah kali kapalo angek tagak sayang tu, ah, pantunnyo 50. Taruih. Lain Jambi, lain Palembang, alah kali tagak sayang. Kalau lah badan Bang Tommy tadorong sayang, dari agak pameran urang. Kalau lah badan. Dari Bang Fer sarato Bang Sam jo di pamanjang ka lagu ko, salamaik ka juo samalam untuak kabakeh amak dunsanak sadonyo, dapek salam dari Bang Fer jo Bang Sam. Cubo dikasih nan pakai jilbab sirah, yo. Lanjut di pamanjang. Bang Fer, Surya Dara, Bang Sam. Jalan.